Tuhan dimuliakan lewat pujian penghiburan dan tetap akan menjadi penghiburan dan kekuatan bagi keluarga di tempat ini. Mari bersama kita kembali menyatukan hati di dalam doa syafaat. Kita satu di dalam doa. Bapa kami di sorga, dikuduskan dan dimuliakan nama-Mu, yang telah menganugerahkan pengampunan dosa dalam diri Yesus Kristus yang kami imani sampai saat ini. Kami bersyukur, Tuhan, di tengah duka cita yang dialami keluarga besar di tempat ini, Engkau selalu setia untuk menghampiri kehidupan mereka. Bahkan Engkau melawat iman kami untuk kuat teguh berpengharapan kepada Tuhan. Terlebih firman Allah yang telah kami dengarkan dan renungkan di tempat ini. Nasihat Rasul Yohanes yang mengingatkan kami betapa pentingnya mengenal Allah dengan baik dan benar, supaya hidup kami dituntun untuk melakukan firman-Mu dan iman kami bertumbuh dengan kuat, mengalahkan pengaruh-pengaruh hal-hal yang jahat dan tidak berkenan di hadapan-Mu, sehingga sampai seumur hidup kami, kami berpegang teguh pada kebenaran firman Allah yang memberikan kehidupan sampai selama-lamanya. Kiranya kuasa Roh Kudus menaungi kami semua yang mendengar firman ini dan sungguh membuka hati, diterangi kuasa Roh Kudus untuk melakukan seturut dengan kehendak-Mu. Berkati semua yang telah Tuhan libatkan dalam pelayanan ibadah pemakaman di tempat ini. Seluruh majelis gereja Jemaat Sarambu bersama dengan rekan-rekan pemuda, kiranya penyembahan ini berkenan di hadapan Allah dan sungguh kami lakukan untuk menghormati, mengasihi Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Teguhkan iman kami untuk setia melayani Tuhan dalam tanggung jawab ini, baik suka dan duka, tetap Tuhan pakai untuk menghibur dan menumbuhkan iman jemaat di dalam kasih dan penyertaan-Mu. Kami menopang, Tuhan, keluarga besar almarhum Bapak Yakobus Kanna Barrang atau dengan akrab disapa Nek Barrang. Kami menopang orang tua terkasih kami, Ibu Nek Barrang perempuan, dalam melanjutkan kehidupannya, dalam melanjutkan tanggung jawabnya. Tuhanlah yang menjadi sumber perlindungan, menjaga masa tuanya, melindungi, menjalani kehidupan ini dengan baik dalam iman yang tetap tertuju pada Kristus. Bahkan di dalam setiap tanggung jawabnya, setia mendoakan anak cucunya untuk hidup dalam perkenaan Allah, menasehati, mendidik dalam tuntunan kasih-Mu. Bahkan yang tinggal bersama di tempat ini selalu senantiasa setia mengingatkan mereka hidup di dalam iman kepada Kristus, membawa sukacita secara jasmani dan rohani, dalam iman menuai kebahagiaan yang sejati dalam damai sejahtera ketika kami menjalani dengan baik di hadapan-Mu. Berkati ibu terkasih kami ini, supaya selalu dikelilingi oleh anak cucu yang mengasihinya, keluarga besar yang terus menopangnya dalam melanjutkan kehidupan yang Engkau percayakan. Dan biarlah semua itu terjadi karena anugerah kekuatan, kesehatan, hikmat dilimpahkan dalam hidup orang tua kami ini. Bapa yang Maha Pengasih, di tempat ini pun Tuhan, kami mendoakan anak cucu terkasih. Kami berdoa bagi keluarga Bapak Tato Barrang sekeluarga, saudara kami Kala, Bapak Rainer sekeluarga, Bapak Fani sekeluarga, Bapak Ervan sekeluarga, saudara kami Tiku, dan Bapak Grace sekeluarga. Biarlah anak-anak cucu ini, Tuhan, selalu hidup takut pada-Mu. Biarlah mereka saling menghormati, mengasihi dalam perbedaan agama yang mereka miliki, terus dipersatukan dalam hubungan darah persaudaraan yang erat dalam Kristus untuk saling mengasihi satu dengan yang lain. Dalam seluruh tanggung jawabnya sebagai orang tua mengasihi anaknya, sebagai anak mengasihi orang tuanya, dan dalam pekerjaan tanggung jawab yang Engkau karuniakan, mereka mengandalkan Tuhan, tidak mengandalkan kekuatan pada dirinya, tetapi sungguh-sungguh mereka tahu semua ini anugerah dari Allah. Tuhanlah yang memberikan, Tuhan yang memampukan, Tuhan yang menolong beroleh hasil yang baik untuk dipakai mencukupi kebutuhan hidupnya, menjadi saluran berkat bagi keluarga, terlebih untuk mengingat datangkan dari berbagai tempat untuk saling menopang dan menguatkan di tempat ini. Besar kasih Allah dikaruniakan dalam persaudaraan ini yang terus saling mengasihi di dalam Allah. Dan biarlah hubungan mereka terus baik, dijalani dengan penuh kasih mesra dalam Tuhan, dan semua itu untuk menampakkan keteladanan yang baik bagi anak cucunya untuk hidup dalam keluarga yang utuh di hadapan Allah. Jauhkan mereka, Tuhan, dari hal-hal yang tidak berkenan di hadapan-Mu, yang merusak hubungan kekeluargaan ini. Tapi kami percaya di dalam Yesus Kristus, mereka akan terus dipersatukan dalam hubungan keluarga yang penuh kasih. Bapa yang ada dalam kerajaan surga, semua yang Tuhan libatkan untuk berperan, turut mengambil bagian dalam seluruh rangkaian acara pemakaman jenazah orang tua terkasih kami dari awal sampai saat ini, baik kami yang hadir selaku panitia, selaku Majelis Gereja Jemaat Sarambu dan BPK Sangalla, pemerintah setempat Lembang Leatu Mata Allo, Bapak Ibu sebagai pemandu adat, to parengnge', pemuda-pemudi, tokoh wanita, tokoh pendidik, semua yang Tuhan libatkan. Kasih karunia Allah memberkati mereka. Biarlah mereka selalu hadir sebagai terang di tengah-tengah persekutuan dan masyarakat. Biarlah kehadiran kami menjadi berkat, menuntun orang-orang di sekitar kami hidup berkenan di hadapan Tuhan, agar persekutuan jemaat Sarambu, masyarakat Lembang Leatu Mata Allo terus diberkati dalam kemurahan kasih Allah. Ampuni dosa kami, Tuhan. Jauhkan kami dari hukuman dosa. Jauhkan kami dari kebencian-Mu. Jikalau ada sesuatu yang Tuhan dapati tidak berkenan, Kami percaya Allah memberi waktu untuk memperbaiki kehidupan ini menjadi lebih baik dan seturut di hadapan-Mu. Pun yang Tuhan pakai dalam seluruh tanggung jawab kami, berkati mereka supaya dengan penuh kasih mengangkat tugas dan pekerjaan serta pelayanan ini dalam kuasa Allah. Sebentar setelah ibadah ini, Tuhan, sesuai dengan kesepakatan keluarga besar, kami akan mengantarkan jenazah orang tua terkasih kami yang dengan hormat kami sebut almarhum Bapak Yakobus Kanna Barrang ke tempat peristirahatan yang telah dipersiapkan keluarga. Tuhanlah yang berperkara, memberi kekuatan bagi keluarga, mengetahui bahwa ia kembali kepada Sang Penciptanya, dan ia tetap penuh semangat melanjutkan hidup ini. Dan semua orang yang turut mengantarkan dan mengangkat jenazah ini, Tuhan beri kekuatan, biarlah mereka melakukan dengan baik untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan biarlah semua ini terjadi dalam kasih dan setia Allah. Ini kami, Tuhan, yang datang menyatakan topangan kami semua lewat doa, lewat pundi kasih, lewat waktu dan tenaga apa pun yang dinyatakan di tempat ini. Kuduskan. Kiranya semua ini menjadi persembahan yang berkenan dan berbau harum di hadirat-Mu. Ampuni dosa dan kesalahan kami. Dalam Yesus Kristus kami datang bermohon dan mengajarkan kami mengucapkan doa Bapa kami demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Maikomi tabendan, taperangi tu peturona katuoan ba'ru, jio mai sura' pakatunna Rasulu Paulus lako to Roma, pasala' 15 sae aya' 13. Dennupa anna Puang Matua, tu oto'na kaparannuan, umponnoikomi mintu' kaparannuan sia kamarampasan diona kapatonganan, anna sakapua-kapuanna rannummi, belanna kamatotoranna Puang Penaa Masallo'. Amin. Maikomi tapudi Puang, pakei tu attu nabenko Puang. Na Puang mora umparangikomi lindona, sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroankomi lindo masokanna, sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Tapopenanianni te pa'poraianna Puang versi ma'badong, kupalaku mintu'komi rapu. Ma'badong Sarani, kombongan sallo'na Puang. Ayo. Sama. Site lima nasangkomi. Ke bisa nalani nasang te lingkaran. Pa'poraianna tu dadi. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka untai sule. Puang mangka. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka untai sule. Pa'poraianna tu dadi. Pa'poraianna tu dadi. Lako te taunna, nakamasei te Ambe' lan moi limanna. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka unnalai sule. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka unnalai sule. Puang la tontong rondongki'. Puang la tontong rondongki'. Lan mintu' anganta. La tena rampak madusen. La tena rampak madusen. Sanganta dipudi. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka unnalai sule. Puang mangka umpabenganni. Puang mangka unnalai sule. Ia tama dokkomo sule, rampo inde mo tu kamainomban pa'kaburusan, dio mai kami mintu' kombongan sallo'na Puang dio mai Sarambu, turu'kan ma'mai wata', Puang mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' rapu kasussan. Iyo, iamoto tu kamenomban pa'pakatana tu mangka nasoyanan Majelis Gereja Jemaat Sarambu lako olona ibu, kikua kurre sumanga', Puang tontong passakkekomi lan lu mintu' allo katuoammi. Tumengkaki lako onoran sitarru'na, iamotu passorongan tanda pa'wai mata. Kipalaku lako torroan kipotomatuanna Indo' Tobalu sisola Ambe' Kala, anna ma'dioreng paindete. Nenekku, Nenek Barrang, sola Om Kala, inde pokomi. Iyo, iamoto tu passorongan tanda pa'wai mata, tannia issinna tu la mitiro, apa inderi kamisaran tu tontong tasiulangi lan pa'kaboro'na Puang Yesu Karistu. Kurre sumanga'. Mentengkaki lako onoran sitarru'na, iamotu sangbuku kada bunga'na dio mai torroan to ma'parenta, sitarru'na dio mai panitia, na ma'pentallunna dio mai keluarga. Disilakan berturut-turut. Kurre sumanga' tu atu dibenna la mipokada. Sitena sia kenampai. Tapi kalau yang itu, kumekatanda lako mintu' parannuanan, lalanna mai kombongan stasi, sisola majelis sia umat, simana lako itu ya ada, kuparengnge' lako kuponene'na, kupoambe'na, lako tu ma'parenta, lako mintu' itu ya aluk tu pada-pada rampo situlo batin lan te lompo-lomponi te ambe'ta siulu'mi nene'ta te allo iate. Kukua ma'kada mewakili pemerintah, lan mai lalu ina to tasitote Puang bengki Puang nalai. Jadi ia pale ke tuoki parallu tarinungkan mellong te lalu iate. Dari hati pribadiku, sekaligus unnakkelai mintu' to buda lan te nalili' katung matallo. Iko lako kamu indo' Tobalu, sisolana kampona. Turu' masussa lan te a'gan iate, belanna iatu kamatean tae' nakita manna kita nasang mulai. Denno upa' na iatu a'gan iate la tontong tu Puang untaranakki' tu tonapa tontong umpassakkeki' tu la malenan dagai tu kande. Sia lako kita mintu' sola nasang tu tonapa dadi tu kuli'na padang. Denno upa' na Puang Matua tontong ronnoki' sola nasang. Sitarru'na tu parampo lako kita, kukua, atas nama pemerintah kurre sumanga'. Ke selama sara' tapogau', tajaga sola nasang tu keamanan. Jadi ia ke susi te parallu tapupuk te a'gan iate. Kusanga iate kita denna pa totemo te ia tama'nai tu khotbahna Pak Pendeta Prim to sangallo. Matuaki' lan ada' sipori padang sia aluk sipori kale. Tatangnga mandalan to. Saba' ia kulan tole pokada te ma'din dipoma ko tu bomo pa'lembang to. Iatu kita tolino kadang melo tapokada, kadang iola api kita kaya edo tu. Madosaki' to. Ianna melona tasyukuri kumua melo napogau' tau. Nakua to matua tonnanu, ianna sala bitti-bitti salana, ianna kapua, kapua salana. Tae' peningkatan to. Iamo na terjadi bang tu kekacauan-kekacauan karena kada iato tu tape manda sola nasang. La ikua ia umpokadai, bitti-bitti sara kenna bisa tae' salana. Kapupua kenna bitti-bitti tu salana. Eng kemajuan. Berarti siada'ki' to mai. Situlak batengki' to mai ke sussa. Ma'pentallunna. Totemo te mulai mo jalan te alat langngan Batu Piak. Pekalu ilalan saba' iate lalan langngan, baya pa te almarhum pissan bukkai. Minta tolong tala katan sipakilala ke dengki kumua la nala padang tasigi'. Ke bisai na minimal 4 meter luasna, lebarna. Mulai majalan totemo. Tarangi mi jomai Pak Alan, salah satu pemikir pendukung tentang pembangunan ini, tasipaham ellong. Iatta sae totemo te takendek langngan batu melo-melo mo lalan. Tatangnga-tangngai lako kita mintu' sola nasang kumua den siamoraka partisipasi kujong lute. Tae' ianna sengemanna. Tangnga tenaga. Pala di mellong duka te dikua ya, inde semen da dosak. Tapahangi sola nasang. Kumua ianna melo lalan, si'diki manglan kumua ia tonna ia ton pemeloi lalan. Bukan pribadinna pemerintah. Kita sola nasang. Sipassambayangan kita. Nandi na den penghalang-penghalang sampai sisentimenki. Dosa te, ke kameloanna pogau' tau ta a'tangi. Mohon maaf. Ada bantuan 1,5 M untuk perbaikan jalan Pakasingan sampai Lengkeng untuk tahun ini. Ditambah dana dau tiga titik. 125 juta. Tiga titik. Masuk Patua Aya. Tasidukung te, khususnya mitra Lembang. Jalan kom. Apa dikua siambaraki ma'pajalan pemerintah ke dengkum ako kalepak. Midaga gadingmi. Mohon maaf te. Ini ketegasan juga dari Bupati. Ianna tetta ma'jama, jangan tunggu gaji. Tasidukung. Wajib juga tu kita masyarakat mendukung pembangunan dan Jagai tu keamanan lu tondok. Na melo te mai pembangunan. Ianna rapat tondok lolong dalle. La malena sama de kita malaku-laku. Te mai bantuan. Emiliano pi nakua, "Ai, keluargaku to dala lesse bagaina, minta tolong dala lesse bagaina." Setelah naik, tamane lo pahlawan kesiangan. Tapi tidak ada bukti. Mohon maaf. Jadi ianna nang memang ada yang melo napogau' tau. Minta tolong. Tasyukuri. Tasipassambayangan. Ia duka na den rencana te dibangun. Nanni na buda telepon tama, dikua sengke tuanu, kalau lesse baine. Dadi ma'patti-patti, kalau lesse baine. Kujoki. Tasitiri melona kumambai melo ke susi te. Jadi, ia to to kubarampo tamalla'ta, mingka jongna ke denni tang melona, kutontong mara passambayang, kusola tasipassambayang. Denno pa tamasakke sola nasang. Sumanga'. Iyo, iamo olona Bapak kikua kurre sumanga'. Sitarru'na sangbuku kada dio mai panitia. Kurre sumanga' tu waktu nasorong Ibu umpandu acara lako kami panitia la pokada sangbuku kada. Padolo jumai kukatabe' lako olona Ibu Pendeta, sola mintu' majelis gereja. Tabe' lako olona to parenge', tabe' lako torroan ambe', torroan indo', ondonganna kukatabe' lako mintu' para puang. Iatonna dibentuk tu panitia, na patae' mara kulang pokari taunna, pira-pira kanni tu lan panitia. Randuk duka to attu iato, ko kiparandu-randu tu mengkarang, sia sebelumnya na mengkarang pa'tondokan. Na langka pengkarangan iato, kitandai bang sola nasang kumua pasti nang la buda kekurangan. Ko nang la den duka sia melona lan, saba' terlaksana melo sia te acara. Jadi lu dio mai kami panitia kukua, tarru' pebuda kamu akada su pira-pira panitia. La lambuang angkada, la lan papaling buda salana, lan tanduku. Den pasti bang ia to. Buda den tu tau la morai padolo na dipaundimo, den duka tau la morai kapupua paditte landi. Nang ia nasang mutoke le mangki kami panitia. Jadi kikua mintu'na to, kikua mohon maaf. Termasuk te kamu indo-indo ki saudako. Biasa ni sarrombang ni to muane, kumua tae' bang nasaileki. Na disaile marekke. Ono kuarkan na tugas ni lo to dapo. Na dari suaku memang ngira, nampai tau misa. Jadi mintu' to lako kamu sola nasang kikua maaf. Na ianna te lako kamu mintu' keluarga sola nasang, kikua ko iate mibengkanni mandak, buda pa tu la mihara'. Pakuangge mupalanggiki, kiparokko nasang mintu' paissangki te. Pako suje moto, napokada pale manina, kumua ko mbai sala tu ke dikua kapupua sara, kapupua salana, bitti-bitti, bitti-bitti salana. Lea palembang. Jadi, la kupekondi kukua mintu' katanga palambirangki kami panitia, mohon maaf, lako kita sola nasang, lako kamu keluarga, sia mintu' pa'tondokan. Sitarru'na, sidi' la kucerita tu riwayat hidupna te Bapak J.K. Barra. Saba' ia tonna kapala, ko napa, apa sanganna, biasa na dampingi, sae lako diangka' kepala lembang, mereka desa raka to. Kepala desa, nakulukat tu jadi ketua LKMD. Jadi anna kulantangngi, la kukua kumpokadai, Bapak pembangunan yang dipatua. Pribadingku to, pada ani pasala na sola nasang komu. Ba, pribadingku. Ianna mulanna na den batatta inde patua bisa nalandi oto, tonna ia kepala kampong. Pada tahun 82, na didoser tempon jong mai Ceddang, sae jong to sekolah, mane to sekolah nalambi'. Inda Karya, Karyana. Taissanni sola nasang, maondonganna lako kamu mintu' bati'na, mitandai. Jadi ia, namulanna nalambi' batatta-tatta kampong, tu patua tonna ia tonna tu ia to. Kemudian, tae' kukilalai taunna, pertama-tamanna bantuan to ma'parenta, minde Pa'lembang, pengerasan tempon jomai pa'pulungan, sae jong Batu Sitoro'. Ira keto, papa'na Tato, dia tahu pas itu, papa'na Tato, saba' turu dukamo. Ia tonna den bantuan setto kecamatan jong kantor desa, nakua iate bantuan dari pa'pulungan sampai pa'gasingan. Maka den male mi rokko to banua, nakumba mala takua te nana te to nala lambi'ki. Kukasusi te. Male mo kumurokko Bo'ne, milobi mintu' toko jong Bo'ne, na hadir ke marapatki. Nalan taloki to pa'gasingan ke site'ki jong. Na ianna dipoteng, pasti patalangki saba' puraki to patuanna Bo'ne. Nukatong tu. Pakukadami patassu undangan, masai, ian tala marapat masiang, mane ri mipatassu to. Da'na den kesempatanna to pa'gasingan. Maaf lako kamu keluarga di pa'gasingan. Politik. Iato nattu iato, marapatkan, na pangi to jong kecamatan, nakua iate lalan, dari pa'pulungan sampai pa'gasingan. Urannu mattau ma'kada kumboto dan kuanna mandati siamu pa'gasingan iate reke patua. Akhirnya sitege, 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 tae' na dadi dipoting dipaluyungni mai. Mbe'na Tato iti natandai pasti to. Iamo to kukua, iate bapak, na bapak pembangunan. Kemudian, pempiran ka ma'doser inde patua, buda liu tau, pako maaf, tae' arku nampokada sanganna. Tae' mpa'bengan padang nangano kaliu ia. Nang to tae' buka natandai siri' te. Tomatua inde. Nang male, mabongi male nalobi tu puangna. Muisi penapa roke nang tae'pi nabenni nang tae' nasoro. Akhirnya pa'ben to padang. Jadi amo to kunani tandai kumua nang to bapak pembangunan memang to ia. Denna la didoser pakai amar pokada jalurna. Kimale sidua lobi tau sisarakan jong to banua. Tette 12 bongi ki sitammu de to batatta. Nakuanna umbaran ku berhasil siar, ku pasi digiri. Nakukua nia kamu, nakua buda-buda sia, kukua kukurre sumanga' tela. Saba' tau naperengi, kungka tau nakurang tau perengina. Denpa, iato natama listrik inde patua missani sola nasang pada tahun 98. Iato nadenmo berita mai PLN, nakua bisa komi dipatama listrik to patua, tapi la misodaya kamu tiang. Onnombang leni nala tiang. Susi to karena matirana ia tu almarhum Pak Ranteman Manik, kupokada sanganna, male naka tiang tu ma'kada. Iato nadenmo tiang nampa, tiang telepon, dio siapa lu dipake pira. Sewomi na kota ia nomor kita ini kontak. Nambalai dinna se. Dipokadang masyarakat, na nakuya masyarakat, iapi kami kinorai turu', dukku biolo. Na indomo la rokkoangki te seng pada budanna te. Nakua nomo, nakua barang kukua bisa ki kamu dakara seng. Kukua, "Iya, paindanni iseng sekian." Nakua, "Sia tu sunu' laluran ti boloko kirekke." Nakukua, "Na iya kita tau mbaye." Nakua, "Na te tau mbaye, ke dukkumi, aku kubalumi romangku tabayaranni." Iyamutu kukua na manassa tau lambrana. Lambalu ke manna demi tu buda. Susi to male ko katada-katada. Akhirnya desseng. Lomi kialli tinde tiang. Iya tonna bendamo, na setu pellen, ragu mami duka tau murai rokko. Murai mami tau di parokko itu seng, dia dibayaran itu tiang listrik, akhirnya masero, tae' na balu kumanna. Iyamutu kukua lako kita sola nasang, jarang iya tu tau la murai susi to. Kabenuanna mintu' to buda, na lambalu barang apanna misa-misai. Oh, iyamuto parallumi pahang lako kamu mintu' batina kumua, iya pole ete to matua, nanga memang mbangun tondok. Pata pira to dana susi di lino totemo pa'lembang, iake kamu-kamu totemo lembangun dana dibengkung tiap tahun mipake membangun. Na iya dika tonna iyapa nangkae. Oh, panang batta tonganno iya la sumbangkan barang apanna ne demi kamelanna tondok. Jadi buda-buda pate'pa susi kukuatan kukilalai mo pira. Sitarru'na lako ke maleki ma'kaburu', pembittaanna keluarga, kisampaikan pakami panitia kumua, iya demi male mbulle dau, da'mi sibura'. Apalagi ne to rokko, to apa sanna, buda ruttak, na den parena tau sidi' onola, ako permintaan keluarga kumua tabulle melo bangngi, da taruttake. Na dikuareke na maserro, na bora nakua ke taruttaki sola nasang, apalagi ke batu sibura miki, sileba miki, na kada miki, na dessengke, pabutuami hal-hal yang kita tidak inginkan. Jadi susi tau dauki. Jadi sekali lagi dari kami panitia mohon maaf, mintu'na tangki lambi'na, angganna tangki karapunna. Kurre sumanga'. Iyamoto tu sangbuku kada dio mai torroan panitia, lako olona torro kipotomatuanna kikua kurre sumanga'. Sitarru'na kada sangbuku dio mai keluarga attu disorong. Iyo, tabe' lako kaleta sola nasang. Jomana sola nene'ku ne mantan. Nakuami, iyo, disiamokomi pole. Iyo. Oro nampiki te kada sangbuku jomai tama rapu. Kukua, tang la sipatu pa te la bendan lan ala tangngata sola nasang. Belanna ianna iamona mai gorang sende te, iyo dinenerang pa. Den pando'ku, den pambe'ku. Budapa tu kamu deatanku sola nasang lassueanni. Pa nakua nene' mantan, iyo kusanga pai tang la mutengkai te, sangadinna la musueangki lan te attu totemo. Tang merrau bilak te kada kurre sumanga' tama la tangngata sola nasang, tang la mento'mo doke-dokean ke diona kolean paraya. Rokko rian mala'bi'ta sola nasang. Belanna nasondokki te uai mata. Natuba'ki' te lolongan damo'ta sola nasang. Untiroi te ambe' ba'tu nene' siulu'mi takasayangi sola nasang lannan tangnga tarampak. Kumua sattu'mora tasimisa'i lalan, tapiak pellesean. Narampo lako kapelayoan nadako' nabalaki' dambu ma'dandan napararra'ki' mempini-pini. Pako la tasadari kita sola nasang. Susi misa' torro tolino to kumua sattu'ri te lino. Nakua kada to dolota pa'bongian ri te lino, pa'bussali-salian. Dao ri suruga pa'tondokan marendeng. Sangpentengkanmora te diona dandanan sangka'. La talingkai denna siupa' namaruru' laona. Untiro pole allo sangmai to kulla' mangka tapelendu', kubendanne kasara tu nannang mempau-pau lan alla' tangngata sola nasang. Untiro sulei te diona tengka ke'de'ta kamu mintu' buntu rannungku deatanku sola nasang. Pa'rannuananna te lepongan tondok, pa'tondokan bulo diapa', torroan indo', torroan ambe', torroan to mangngura, bali lembang sola nasang. Tongana tongan to kumua iana kita pa'tondokan lan sangleatungan makambanki'. Apa belanna pantan torro te sara' tatingayo te allo lendu' mulai awal Juni. Ta'pa jong lu bo'ne, ta'pa jong lu liatung, ta'pa jong lu bulean. Umbapi pempatuanta kita rara buku sola nasang salinan tondok, tang taupu' tadangkanni sola nasang. Saya juga sempat ragu. Lada disiar kaya apa te. Bahkan denna kuanna nenekku ne tang kupira tama rapat panitia. Saya eksekusi hari Minggu ini. Di atas hari Minggu lagi tidak ada waktu lagi. Baru kali ini dilaksanakan hanya sekali rapat pembentukan panitia dan masuk di awal acara. Kukalupai mani dako' pira-pira painang kalua'na Mbe' Kala salian tondok, ia dika'na allo Sattu saemo ma'jang sela bawang karena allo Minggu. Bahkan ada yang kerja malam. Tetapi setelah diambang acara, semuanya mencapai titik 100%. Pangrondongna to tumampata nasaladanki' sola nasang. Iamo te tujuanna pa'inan massola nasang, pa'inan mellong, pa'inan kalua' tangga mairi', situla katiku, sikoro kolondong massola nasang. Tae'ki' pa'derupanna la torroan barana' kalando lamba' paonganan, torroan to parengnge', torroan indo' PKK, torroan to mangura, bali lembang. Iamora pole bannang siulangna to sola pandan umbalayanna kumua dolo la maleki' mpalumpunni mana'pai batang rabukna. Inde ambe' ba'tu nene' takasayangi sola nasang. Kilangngan pole sanglau eran sanglempe pelalan kami torro to ma'rapu do mai te tongkonan. Umpalimbong kada sangpupu rokko suleng karara to umpatasik sangpati kanan bisara diong riwan mala'bi' tangga mairi'. Makalima'na lako Ibu Pendeta sisola mintu' Majelis Gereja Jemaat Sarambu. Tunna torro mellongi lauranna te diona pelayanan. Naurungan ma'lingka mellong sae lako lan te attu totemo, tasundunni lan te ibadah pa'kaburusan. Kurre sumanga' lako kamu Ibu Pendeta sisola mintu' Majelis Gereja. Kurre sumanga' lako mintu' torroan to parengnge', torroan barana' kalando lamba' paonganan, torroan to ma'parenta. Situlak tiku, sikadende' maya-maya, koordinasi dengan baik. Mengkoordinasi pa'tondokan rara buku Badi Lembang. Naurungan rampo mellong te diona pengkarangan talauran massola nasang. Kurre sumanga' lako torroan indo' PKK sisola to mangura. Ullau-lauranni apa tu la tapakena, umpasundunni apa tu la tatete, naurungan sundun lan te allo totemo lan te kulla' tarang te ulangan. Buda pa'inang kalua' jomai salian tobang tama te sara' iate. Lempan jomai rara buku tanda kanan tanda kairi. Apa tae' kada senga', tae' kada lain, la kipalimbong lako kaleta. Kita mintu' massola nasang. Sangadinna kada kurre sumanga'. Poro natontong tatumampata tapengkalangkai, nenne' bang te to ditanan tallu do masuanggana to paonganan tapa'passarei. Massola nasang. Na iamora torro umpabala'i lako batang kaleta te diona pa'inan mellongta massola nasang, pa'inan kalua' ta angga mairi'. Untingayoi te allo-allo la sae. Siulangna duka te diona kanno'koran lauranna dandanan sangka' ba'tu sara'. Kami torro to ma'rapu pembudakanni maling, pembudakan leaga, belanna katang palambiran, katang paupuran. Diona raka buangan kada, diona raka sorongan sepu, serekan bane, le'tuan suke, makamban tangki-tangki lambi'na. Apa mengkaorongkan rokko suleng karara'ta massola nasang, ma'passarekan diong riwan mala'bi'ta angga mairi'. Kumua da'dika tapasanga tinti katang palambiranki te diona kamaliluan. Belanna tasadari ba'tu tapahang kita massola nasang kumua iate kita torro tolino buda bang katang palambiran, buda duka kala'bianta. Napasombo bunganna to tumampata lako kita torro tolino to kumua den kala'bianta na den katang palambiranta, kumua umba nakua te torro tolino na bisa sisundunan misa' sola misa'. Tae' nala sombo bunganna te diona sara' tapogau' ke ta' tasisundunan, susitu tatiro ba'tu tatontongi mata. te allo-allo mangka diboko' sae lako lan te allo totemo. Kutolepa lako kaleta mintu' sola nasang, to kumua mintu'na katangpalambiran katangpupulan, malingkan sangleongkoi lalan, liadakan sangmata kalambanan, la kikua angge guntu' sombaki pasondok pengkamala'ki lako kaleta massola nasang, tabe' tasipakarri' lan sanga rara'na karampan di lino, tasipagarri' diong rara matasakna to tapa'palidanni do tangngana langi', kumua denna siupa' tapoupa' sola nasang, tatontong bang sangputu' banne, tontong sangboke amboran, tontong sangdunduan pinggan sangtimburan gori-gori. Kusangala susite tu kuparampo lako kaleta massola nasang, kurre sumanga' dan selamat siang. Iamoto tu sangbuku kada dio mai to ma'rapu, lako olona torroan kipotomatuanna, kikua kurre sumanga', Puang tontong passakkeki' sola nasang. La tamaki' onoran sitarru'na, iamotu istirahat. Apa la kuupu'i bangmo dolo, kukua dio mai kami to umpana'tai te onoran sara', buda katangpalambiran sia katangpaupuranki, apa mintu'na to tae'ra kianggai, apa ko belanna iamo palambi'ki, pagarri'kan belanna kami te torro to melada' pakan. Padamoto, Puang tontong passakkeki' sola nasang.